Horlamanın kendisi eğer ki basit bir horlamaysa kişide bir sağlık problemine yol açmayabilir. Ama şiddetli bir horlamaysa bu gerçekten kişide önemli bir rahatsızlığın belirtisi de olabilir. Böyle kişilerde yüksek tansiyon olup olmadığı, kalp hastalığının olup olmadığını araştırılması gerekir. Ama kişinin sadece kendisinde olan sağlık problemleri değil, horlama kişinin eşinde bir takım sağlık problemlerine yol açabilir veya ailede bir takım işte problemlere yol açabilir. Ailenin uyku kalitesi bozulabilir. Dolayısıyla horlamayı bir sosyal problem gibi de görmek gerekiyor aynı zamanda. Bu açıdan da ele almak gerekiyor.